icyo rero nge nabwira abanyarwanda ni ukumenya kubana kandi birinde gusebanya bakoresha ibinyoma. Bivuze iki gukoresha ibinyoma ko n'ubundi ikinyoma aricyo cyashenye u Rwanda. Agateka Nziga, First Lady strong, Mama wa Taifa, a lasting song. Mbe Hill for the morning base, Amani Anchi Mwanzo wa safari. By his side, in grace she stood, kwa heshima na nguvu ya moyo. Stay like shining flags in the air, akiwakilisha nchi kwa fahari. In every word, in every line, she walked with Rwanda hand in hand. Agateka Nziga, First Lady true, Mama wa Taifa, a lasting song. 2 days of duty, nights of prayer, kiongozi kwa uwepo na hekima. Agateka Nziga, name in time, akiandika historia kwa vitendo. Of influence, grace, and history's call. A first lady, seen by all. At tables of leaders, voices wide, amebeba jina la Rwanda. Culture and dignity, side by side, utu na heshima vikiongoza. Women saw a place to stand, nafasi ya mwanamke ikaonekana. In charity, in social care, kwa jamii, kwa familia. Agateka Nziga, First Lady strong, Mama wa Taifa, a lasting song. 2 days of duty, nights of prayer, kiongozi kwa uwepo na hekima. Agateka Nziga, name in time, akiandika historia kwa vitendo. Of influence, grace, and history's born. A first lady, seen by all. History moves, the pages turn, kila zama na funzo lake. Rows are lived, moments pass, lakini jina lebaki. Agateka Nziga, First Lady no, amesimama kwa macho ya dunia. In public life, in nations due, alibeba nafasi kwa wajibikaji. Agateka Nziga, reels remember, kumbukumbu za taifa hazifutiki. In Rwanda some through rise and fall, First Lady amesimama imara. Agateka Nziga, Agateka Nziga, Agateka Nziga, Agateka kugira ngo abanyarwanda bakomeze kugira indwara yo gukoresha ibinyoma, yo gukoresha amayeri ngo bakunde bagere ku kintu, ngo bagere ku bukungu bw'amafaranga, cyangwa ngo bagere kuri iki n'iki bakoresheje ikinyoma n'ubugome. Wagira ngo abanyarwanda bararozwe. Cyo nifuriza abanyarwanda ni ukugira ngo iyo ngeso y'intuza yo gukoresha ibinyoma, y'ubugome no kuroga, kuko ubu ngubu abantu barasigaye barogana kubera amafaranga. Ubwo urabona imitima y'abakiri batoya, imitima iri kwinjira mu banyarwanda, bakavuga ngo ndaguha ngo 5,000 ariko ndogera uyu. Ibi bintu rwose turagana he? Sinzi aho abanyarwanda bagana. Kandi tugomba kongera kwiyubaka, tukaza tukongera kugira umubano b'abahutu, b'abatutsi, b'abatwa. Ninde munyarwanda wavuga ko atakomeretse? Ninde munyarwanda wavuga ko atapfushije? Ninde munyarwanda wavuga ko batahohoteye abe? Imfungwa nyinshi zaba mu Rwanda
ari izafungiwe mu mahanga abenshi bazize akamama